What's up, John? Baku dapa ulang deng kita, Richie, di channel Below 2 Minutes. Channel yang membahas hal-hal yang receh deng kadang-kadang torang anggap remeh, tapi ternyata bisa memberikan informasi dan bermanfaat for torang. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, deng komen, supaya ini channel boleh tetap eksis, boleh tetap ada for kase informasi-informasi menarik lainnya, dan yang pastinya unik. Nah, topik yang kita tertarik for mo bahas kali ini adalah tentang tragedi Club 27, tragedi Club 27 atau tragedi Club 27, di mana Club 27 ini dia berisikan musisi-musisi dunia yang meninggal atau wafat di usia 27 tahun. Kita kurang tahu apakah dorang so baku ator sampe mo meninggal di usia 27 tahun. Yang pasti dorang pe kematian ini dia meninggalkan berbagai macam spekulasi dan tanda tanya. Untuk itu, manjo torang simak satu-satu. Yang pertama, itu ada depe nama Amy Jade Winehouse, atau biasa torang kenal mungkin dengan nama Amy Winehouse. Nah, musisi wanita kelahiran London, Inggris ini dia adalah musisi yang berbakat, multitalent, deng so banyak skali dia memenangkan berbagai macam penghargaan, mulai dari Brit Awards, Grammy, Mercury Prize, pokoknya banyak lah. Lahir di tanggal 14 September 1983, di usia yang masih sangat muda, dia menjelma menjadi musisi wanita yang paling terkenal di Inggris saat itu. Ketenaran yang akhirnya beking bumerang pa dia, di mana dia jadi depresi deng menjadikan alkohol sebagai depe pelarian waktu itu. Sampe kasiang dia musti berapa kali bolak-balik panti rehabilitasi untuk mengatasi depe ketergantungan terhadap alkohol. Kasiang juga sih. Cuma walaupun so bolak-balik ka panti rehabilitasi, depe ketergantungan terhadap alkohol memang susah mo kase ilang. Deng pada akhirnya, 23 Juli 2011 akan selalu dikenang sebagai salah satu hari kelam dalam dunia musik British, di mana di tanggal tersebut Amy Winehouse ditemukan so nyanda bernyawa lagi. Adapun dari dia pe hasil resmi autopsi dokter bilang yang mana dia meninggal ini karena banyaknya kadar alkohol pa depe darah. Tapi banyak sekali spekulasi yang mengatakan dia meninggal karena obat terlarang lah, atau malah lebih parah dia meninggal karena dibunuh. Nah, ada yang tahu persis, tapi yang pasti Amy Winehouse meninggal di usia 27 tahun. Yang berikutnya, James Marshall Hendrix atau lebih dikenal dengan nama Jimi Hendrix. Banyak sekali musisi-musisi sekarang yang terinspirasi dari gaya bermain Jimi Hendrix ini. Nggak heran karena Jimi Hendrix merupakan salah satu legenda gitaris rock sepanjang masa. Pemilik nama asli Johnny Allen Hendrix ini lahir di Seattle, Washington, Amerika Serikat pada tanggal 27 November 1942. Masa kecil yang sulit nyanda beking Jimi Hendrix pasrah. Musik jadi depe pelarian sampe akhirnya dia memulai untuk belajar main gitar. Demi mengejar depe karir dalam bermusik, Jimi banyak berpindah-pindah tampa. Tapi akhirnya dari berpindah-pindah tampa tu dia menjadikan Jimi Hendrix pe kemampuan bermain gitar lebih terasah dan lebih bagus lagi. Sampe akhirnya dia mencoba untuk melangkah lebih jauh lagi dengan membentuk grup band. Tahun 1966 terbentuklah Jimi Hendrix Experience, satu band yang melambungkan depe nama di puncak ketenaran. Tapi grup band ini tidak bertahan lama, di mana tahun 1969 menjadi dorang pe penampilan terakhir. Baru itu dorang vakum atau bubar. So bukan jadi rahasia yang mana Jimi Hendrix ini adalah pengguna atau pemakai obat-obatan terlarang. Dan 18 September 1970 menjadi awan hitam bagi dunia musik Amerika saat itu, di mana Jimi Hendrix ditemukan sudah tidak bernyawa oleh depe tunangan Monica Donegan di London, Inggris. Hasil otopsi mengatakan Jimi Hendrix meninggal karena sesak nafas deng tersedak dia pe munta waktu dia tidor. Jimi Hendrix meninggal di usia 27 tahun di puncak dia pe ketenaran. Yang berikutnya ada vokalis dari grup band Nirvana, Kurt Cobain. Nirvana, sebuah grup band beraliran rock deng grunge yang top di awal 90-an ini, merupakan idola ataupun barometer dari musisi-musisi saat ini. Sosok sentral sang vokalis, yaitu Kurt Cobain, menjadi idola karena de pe gaya yang ikonik serta unik. Dan album Nevermind menjadi salah satu album yang paling laris yang pernah dikeluarkan oleh Nirvana. Kurt Cobain yang lahir tanggal 20 Februari 1967 di Aberdeen dengan nama lengkap Kurt Donald Cobain, sukses membawa ketenaran bagi grup band Nirvana. Ketenaran yang disebut-sebut tidak disukai oleh sang vokalis sendiri. Deng di balik de pe ketenaran, banyak juga kontroversi-kontroversi yang mengelilingi hidup sang vokalis. Di antaranya ketergantungan pada obat terlarang sampai pada gangguan mental. Tahun 1992, Kurt menikahi Courtney Love serta dikaruniai seorang putri dengan nama Frances Bean Cobain. Cuma dari de pe perkawinan, banyak sekali prahara-prahara, banyak sekali masalah, sampai akhirnya dorang cerai di tahun 1990. Di tanggal 8 April 1994 menjadi titik paling rendah dalam perjalanan karir grup band Nirvana, di mana di tanggal tersebut, Kurt Cobain ditemukan sudah tidak bernyawa lagi pada de pe rumah di Lake Washington, Seattle. Sebuah senjata ditemukan tak jauh dari posisi Cobain meninggal. Indikasi awal dia meninggal karena, boom, bunuh diri. Tapi lagi-lagi banyak spekulasi yang beredar mengenai Kurt Cobain pe kematian ini. Yang paling hot, di mana dia dibunuh oleh dia pe mantan istri sendiri, Courtney Love. Who knows? Sampe skarang pun de pe kematian masih tetap hangat diperbincangkan oleh segelintir orang. Yang pasti, Kurt Cobain meninggal di usia 27 tahun. Itu dia beberapa cerita atau beberapa penjelasan tentang tragedi Club 27. Kiranya boleh tamba-tamba torang pe wawasan deng pengetahuan. Dari sini kiranya torang boleh belajar, yang mana takdir itu torang ndak bisa mo prediksi. Kematian, karir, cinta, kesuksesan, cuma Tuhan yang tahu. Torang cuma bisa menjalani, John. Sampe di sini dulu kita pe topik hari ini. Kiranya boleh menghibur ngoni samua. Sampe jumpa di topik-topik selanjutnya yang pasti lebe menarik dan unik. Ndak lupa kita minta ngoni pe kritik deng saran supaya bisa membangun torang pe channel untuk bisa lebih baik lagi. Oke, John. Bye-bye.